Bakat né, bakat né. Ratu Ida Dané tiang sareng sami. Niki sampun mara tiang pesu ya, tukang gong sampun nak kénten, nah. Ratu. Om Swastiastu. Ratu, garjita manah titiang alamun buka jani ten, napi sané mawinan? Boleh lah, titiang ada ngayah ring ajeng Ida Dané sareng sami. Ping kalih ring sasuhunan sané katurang puja wali sané mangkin ten. Niki sampun nyén kangyang tiang nak dadi nak lo kapah-kapah. Kéweh ban tiang apa teng iban tiang to. Nget makejang kekeh. Ratu kekeh duur kekeh peteng. Kadén tiang aluh dadi nak luh dadi nak bajang mangkin to bu kéweh. Yén tiang dadi nak bajang mangkin to. Nak tuyuh bunga sedeng kembang, sedeng mekar. Akéh lantas itu melilingan kita. Inyan ngisap piasarin ya bunga niki sampun kéweh tiang ngaba kebajang tiang to. Ngecén kadén bang, no. Ngecén kadén kan bang. Nah, terpaksa aja bang pada ngecepot. Mangkin nak dumun di bang tiang nika napi kan kena. Di bang tiang nika kenyem manis bang tiang. Dija ngalih setok petelak. Pabrik nu mati. 2 bulan nu maben. Arep niki salantas tepuk tiang niki banyak-banyak ring tanah bang. Aduh, gemuh-gemuh niki banyak niki mokoh-mokoh. Terutama luh-luh niki cewek-cewek PKK niki. Ratu, apa ya, Mama? Ya, tapi ajang-ajang, niki ajang-ajang, niki ajang. Tadi cina anu, kula mara yang ampura, ampura apa ya ajang-ajang, kan maksud tiang. Ini potong tiang ceregrang metrik, ini. Ratu tepuk tiang to niki to jegég-jegég saja tepuk tiang to. Sangkal tiang nepuk nak jegég nak ni to. Tiang to nu teng bajang-bajang luh-luh cerjani cara mangkin to kadang Bu. Kang ngurus ibu apa kapa-kapa ke sablon. Eh, ke salon. Ke salon, Bu. Kang ngurus embok napi tante. Rebonding napi ada to. Kéné masih rebonding to. Ngetawa ke gempal-gempal buat tiang di tukang salon to. Yéh, niki tanya rebonding apa tiang? Niki jrinding apa? Nah, yang penting kan jrinding. Panten di tiang kan ngemel-mel tuh kan cerah. Kuning atin kampret kan. Dan kuning atin kampret kan, kampret, kampret, kam nika kam kambing kan. Pret meju. Kampret, kampret kambing meju. Itu kesebangnya cara kambing meju. Beli. Yé, mangkin zamannya pun maju, Bu, Pak. Mangkin zamannya sampun maju, mangkin zaman laptop, zaman HP. Bang idang ma-Facebook. Ibi pisagan tiang panana kena teka semang, bang idang ma-Facebook, duluan main semang bubuk Facebook, Facebook. Lah ya, basang tiang bubuk. Ka telepon tiang carena. Timpal tiang. Tiang nyemak. Nyokbuk gedé. Tiang nyemak telepon bintang. Telepon tiang jawab nengok kai. Enak pian. Ayo. Catut dewak tika. Ya. Ujang bungut teh kebiongan. Pamal nih gedé serueng gitu. Yuk. Ya, satu, dua, tiga. Bukannya ramai. Anu, HP kita. Kita mau HP kan cuma tentang. Anu, kartunya, kartu as. Yé, sedang ngentut. Ya ngentut nomor tuh. Ya bensin karena. Kaganti tiang tatoné benfoné. Tatoné luangan tiang. Tato simpati. Yang penting misi pulsa. Bensin luang. Ya, ya. Halo? Halo. Oh, nyak nyambung kolon bawah. Halo, Pak. Halo, Mbak. Aduh, selamat malam, Pak. Selamat malam, Mbak. Aduh, siapa? Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana anak malu, nah. Mbak, kan di sana yang telepon saya, jadi Mbak duluan ya. Oh ya, Pak. Maaf, Pak. Anu, Pak. Di sini saya, di sini, di sana siapa? Mbak, di sini juga saya loh, Mbak. Yang di sana saya. Di sini saya loh, Mbak. Di sini saya, yang di sana saya. Mbak, dari tadi saya di sini loh, Mbak. Di sini saya, di sana kamu, dan ini, Pak. Kamu di sana. Iya, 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 di sini saya, di sana kamu ya. Saya di sini, kamu sing. Kamu di sana, saya di sini loh, Mbak. Anda kesemang sih, berangkat nelpon. Bolak-balik gitu. Halo, Pak. Ya, Mbak. Ada siapa? Siapa? Man benahnya kamu. Mbak, ini kayaknya salah sambung loh, Mbak. Mbak, ini hotel loh, Mbak. Penginapan. Men, penginapan. Salah sambung, jangan Bang Taigen yang nginep. Halo, Pak. Ya, Mbak. Anu, Pak, saya mau menginap, Pak. Saya kemalaman, Pak. Oh, Mbak mau menginap ya? Ya, saya mau menginap. Saya mau cari kamar. Ada kamar di sana, Pak? Ada, Mbak. Kamar saya masih banyak sekali loh stoknya. Mbak, berapa butuhnya, Mbak? Anu, Pak. Butuh saya dua, Pak. Halo, Mbak. Mbak, maksud saya, Mbak itu berapa butuh kamar? Maksud saya, Mbak, berapa butuh kamar? Butuh kamarnya berapa, Mbak? Yang kamar masih butuh. Halo, Pak. Iya, Mbak. Saya tidak memerlukan kamar, masih butuh, Pak. Tuh, Mbak ini jorok sekali, Mbak. Maksud saya bukan itu loh, Mbak. Maksud saya, Mbak, berapa membutuhkan? Ya butuh, Mam. Kemang. Perlu, Mbak. Perlunya berapa? Oh, saya memerlukan kamar satu saja, Pak. Saya sendiri akan pulang di sana. Tapi stok kamar saya itu macam-macam loh, Mbak. Gebuk bunguné, Pak, ada, Pak, macam-macam gitu, Pak. Maksudnya banyak tipe, Mbak. Ada yang double bed, ada yang single. Ada yang bangun. Iban ini orang. Ada yang bangun yang gitu. Emang gitu. Tumben ngayah kadang kahujan kan ini. Aduh. Wah, ngebut dekat ini di Brigit, itu bingung di patung Bung Karno. Oke, Cok. Oh, Brigit sana. Oke. Ya. Di sana. Angkat tiang aku ibu-ibu usan maturang bakti driki minat driki ring pura napi wastané nggih? Pura Tanah Bang ya? Kurang. Ampura, Bu, ring dija nika balé banjar nggih. Balé banjar Tanah Bang. Hah? Banjar. Apa? Carik, carik. Bungut ini banyak nih. Bungut tahu. Nah, Bu, ini ibu-ibu ditu ngaba banten? Banten. Nenteng siap, ngaba nak cenik. Heeh. Ampura, Bu, dija nika margi ngrereh Tanah Bang, tiang jagi ngaturang ayah. Heeh. Ipa, ipa, ibu di Batung di Lone tu. Heeh. Jeng mrika ngajak apa? Aduh, cok itu. Mirip yén jangan bébékné kelésnya nah. Yén jangan lebang nanti cerik ngujuang bisa tabrak motornya. Oh. Yén sirahné amun ungit ngelarakan aturan. Heeh. Oh, ngajanan dia cok lurus, Pak, terus aja terus. Ya, kia maksud ibu ya. Guna jorak. Wah. Oh, ampura, yang ngajanan terus ya, Bu. Yang ngajar wae terus. Pak, gitu. Wong jalan ngajanan, ret. Nah, di sana, Pak, di kanan, kanan, kanan. Ret, berjalan, ret. Kadang nak raga gitu, konslet, ibu ternyata udah konslet. Oke. Berjalan ngelodang, nu. Kocak, Bang. Rusak. Rusak. Jang paling mati. Oh, paling? Paling. Paling. Paling mati ya. Maksudnya paling kali jalan, paling mati. Ini yang dilamatan kencang gitu. Hah? Ini yang dilamatan kencang gitu. Cang udah lama. Hah? Beli cang malun teka cang durin cang, cang terlambat. Durin ni nak teka cang. Cang beli terlambat. Nyi cacang kan barengan dunyan. Nyi pemaluan berjalan, adi bisa lambat kan cang tadi. Beli malun ngentek dini, sing cang durin sing cang terlambat. Malun ngentek dini, sing cang terlambat. Sing terlambat cang. Masalahnya, masalahnya aku adi bisa lambat ini. Nyén cacang. Iya, di ci metakon ya cacang. Oh, kéné lah dong lo. Cang kan ngaba Honda mai. Hah? Honda, Honda. Honda. Honda Yamaha. Honda Yamaha. Honda Vario, Honda Beat, Honda Yamaha. Iya, iya, cuma cang yang bagian mesti gas gitu. Honda badan. Traktor apa nyi Beat? Honda traktor ya. Honda traktor. Oke nih. Kan ngaba Honda yang uli Baturiti. Begitu? Uli Baturiti. Seret. Ngelor-ngelor dan ngentek di Banjar Sayan. Di Banjar Sayan. Lal. Lah, lah, lengis deh, lah. Nah, jangan awak. Dija lah lengis deh. Lah, lengis deh. Dija lah. Di tangki ya. Iya. Yang di jalan lah lengis, yang ngoyak lengis ya. Punya nih orang di Banjar Sayan di jalan lah, tangki nih lah. Di tangki lah. Apa tangan lah, kalian lagi dagang lengis. Terpaksa adanan yang lah lengis itu yang ngidang majalan, terpaksa adanan yang Dija dandan. Di samping, nih. Iya. Dandan alian dagang lengis Pertamina apa Pertamini? Oke. Nah, mula di samping, nah, nah, nah. Oke, oke. Yang di malu, nah, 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 yang main dia. Oh, yang duri? Yang duri, duri, nyokok, ya. Oh, yang duri beten? Nyuwun. Aliang lengis, aliang, aliang yang lengis. Oh. Di warung. Oh, nah, oh, di warung. Jo, Pertamina. Oh, di warung. Jo. Nah, nah. Di warung udah botol nih, Mang. Hah? Udah botol, Mang, lengis. Mau botol langsung. Apa? Mau pucung. Bungut ini kan kawasan mau pucung. Eh, pucung yang di mana ya? Tadi mau pelotan, mau pucung. Mau pucung tuh. Oh, pucung. Cuma jangan pucung. Botol, pucung ada. Oh, tahu kok. Beliau yang doang pucung. Nah, doang pucung. Yang lengis itu, bak mesti. Hah? Bedik. Ih, bungut ini. Eh, bak bedik tuh engken. Ih, bak, bak kan bedik, bedik engken. Pucung apa misi marak ruang ke tangki, tangki misi bedik gitu. Wah, gitu, ah. Oh. Begitu jam misi. Jam mau lengit kata seret, kata tasan. Jangan ah, tutup. Oh. Hidup nang ngang, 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 itu, itu sing hidup ya. Adi singnya? Hah? Adi sing hidup? Sama kontak. Iya. Kontak. Ah, kontak, kontak, kata, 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 ngang, kata, nyang hidup, nyang hidup, ngang, ngang. Jalan, sama jalan, sama jalan, ya. Adi sing jalan-jalan? Sama jalan. Udah usah tadi motornya. Hah? Usah berarti. Engken dong. Saya masuk gigi ini. Mana gigi ini, coy? Masuk gigi ini. Masuk gigi ini. Satu, masuk. Satu, satu, satu. Nah, nah, satu. Ngebut, ngebut, yang ngebut. Ada, ada. Ngebut, ada, ada, ngebut, ngebut, koen. Nah, kata, nah, katanya bunyi ini kan gede. Betul. Perjalanannya ada gede. Oh, gigi satu kan. Nah, gigi satu kan nongolnya. Niki, niki manusia hebat, harus gitu. Hebat. Yang ngabung motor gigi satu, satu. Lah, gigi satu, marah bang dua. Oh, iya, bebenyah gigi satu, gigi dua. Gigi dua, Bang. Terakhir bekati gigi empat, benyah gigi ini ada. Waduh. Oh, gigi encah. Udah kerja mana saya jalan. Oke, itu bang angkat dia, dia dan, dan, dan di beringkit. Ah, di beringkit. Yang keluar beringkit. Oh, lewat beringkit. Di jalan, di beringkit. Di jalan itu kan kawan yang ada rahasia. Di jalan rahasia? Sing tawang. Di beringkit, di jalan tuh sing tawang yang ada rahasia. Eh, ini ngapa SIM? SIM apa? Helm. Helm apa? STNK. NK. Di jalan rahasia? Sing tawang. Ini apa motor? Ngapa ona? Berarti mau helm? SIM. SIM apa? STNK. Ngapa? Apa di jalan rahasia? Sing tawang. Ini nama ada rahasia, di jalan rahasia tuh. Tuh, sing tawang, kan ada rahasia itu. Ini metakon. Ah, kan, kan sing nawang, ini dong metakon sing nawang ada rahasia. Ini menyem aja. Ini belum ngayah, ini asal be ngayah. Maan wantilan makeramik, isun ngigel, keramikné bersih, berarti si daki. Nggih, luar biasa ini dari masyarakat ring driki, khususnya ring Banjar Tanah Bang itu masyarakat yang A, I, U, E. Oh, masyarakat yang A, I, U, E, dan O. A. A. Agamanya kuat. Agama kuat. I. I. Ingat madué sesuunan driki ngamargiang puja wali. Puja wali. U. U. Utangnya bertambah. Oh, misi nambah hutang, bro. Milih pipis mau ngaduran doang. Oke. Sifat empati, peduli kepada sesama. Oh, peduli. Pasti ini masyarakat yang O. Yang O. Oke semuanya. Aduh, tepuk tangan. Yén tan ngidang nyalanang A, I, U, E, dan O punika, bang O bén pok. Apa tuh? O, bang bén pok. O, O, apa? Oh, iya, bang ibu. Oh, gini loh. Yén ini orang tepuk tangan ini nak luar biasa. Tepuk tangan buat anak-anak semuanya. Nak ngerti ya. Tepuk lénan masih ngerti nak. Ya, kan buat bilang umum. Usul apa kondén ada besut ada mulai nak bermain pelajaran kurikulum K13 tepuk lénan, tepuk pramuka. Plok, plok, plok. Oh, namanya tuh. Kan jadi tepuk bangun bekel bén mani masuk kan jadi pagar mesti libur tepuk polisi. Yang sing bisa nah. Ada yang bisa. Lalu ini cara tepuk polisi lain. Kemudian lain. Polisi tepuk lélék, ya polisi, polisi. Tuh, kampung, kampung aja. Polisi tepuk ya, sing aba SIM, sing aba STNK. Main-main muka polisi. Oke. Padahal ngomong ini tepuk kita kan cang bisa. Apa? Coba nah, nah, nah. Tepuk lipi. Lain. Lain, lain. Ceng, ceng. Ceng, lain. Ceng, ceng, cara. Tepuk lipi, pantat. Mau gula mantap ya, kalau lipi ini, Pak. Ceng pantat cotot tengah sedas. Namun inilah mengenai, oh, menghibur dengan lagunya Cowboy Junior. Ya. Buat adik-adik yang cantik-cantik. Lagu Kopi Junior. Ah. Cowboy Junior. Kopi Junior. Koko. Koko. Bobo. Bobo. Juju. Ui, Junior. Ui, Junior. Cowboy Junior. Kopi Junior. Hei kamu, hatiku dah tidur saat aku melihatmu. Jatuh di hadapanku, membuat aku buru-buru mendekatimu. Kau bidadari yang terjadi di surga di hadapanku. Lea. Lea. Oh, ini juga lagi ini Lea orang. Terus kan bidadari sih itu. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Lea. Orang-orang kayak, kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Kerasa kayak, iya, iya. Oh, iya. Apa bunyi, bunyi? Iya. Apa bunyi? Iya. Cecang. Iya. Nah. Iya. Apa bunyi? Kopi Junior. Apa main Kopi Junior? Lagu lén, lagu lén. Lagu pang menumbuhkan rasa cinta. Oh, rasa cinta. Cinta ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Cinta pada semeton sareng sami, cinta kepada keluarga. Laguné The Baginas. Ya. CINTA. Cinta. Lagunya The Baginas. Baginas. Bagindas, Baginas, Baginas, lagi merarakan polona. The Baginas. The Bagindas. The Bagindas. Bagindas. Nah, nah. Bagindas. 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 Cinta. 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 Nyi lagu Indonesia apa? Cang translate ke bahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Ya. Lagu cinta. CINTA. Pas. Cinta. Oh, iya. The Bagindas. Nah. Cinta. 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 Bagindas. Berapa kali ku harus katakan cinta? Nyanyi lengeh. Yang munyi ini luar penonton tepuk tangan, lek-lek, ngini dia tepuk tangan. Sing ngejang mik, Ben. Pernah tepuk tangan kena di dalam. Oh, piye ngejang mik? Lengeh. Dumun, nah. Ya, dumun. Dumun, nah. Nah. Cinta. Nah. CINTA. Cinta. Ya. Bagindas. Nah. Caranya. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggumu? Mengerti pun tak ingat kamu, namun dirimu masih begitu. Acuhkan, ku tak mau tahu. Lu, lu, lu. Lu, kan kena lu, nah. Tetap saja macam jangan lu. Nyai begini nyerocos nih. Gede-gede nang ngerti ya. Berapa kali ku harus katakan cinta? Langsung lanjut ke bahasa Bali, ngeleket terus nih begini. Sing ora nak bedi-bediin sing kita nak. Betawang otak penting balik kadang Pentium 4, otak nu bebelan kayak gini. Nah, nah, cumun. Gede-gede. Nah. Cinta. Ah, itu dia. C-I-N-T-A. Ah, cinta. Nah. Tepat. Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kuda kadén tiang patut ngorahang tresna. Berapa lama ku harus menunggumu? Ping kudang lemeng tiang ngantosang ragané. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Nah, tahun di ujung di muncul gelisah segala macam masih pada. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung, di muncul gelisah. Di ujung. Oh, di ujung gelisah, di ujung gelisah. Di muncul inguh tiang jani. Wéh, adi di muncul inguh, adi. Di ujung. Di ujung. Di muncul. Di muncul. Gelisah. Inguh. Inguh. Oh, adi di inguh di muncul. Ibi kurang cai di muncul, jangan inguh saya. Masa? Ah, muncul suntikan, oh. Enak, gelem kurang cai manusia. Oke. Di muncul inguh tiang jani. Tak sedetik pun tak ingat kamu. Sing abedik san sing ingat raga. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragané tetep kekéto. Acuhkan, ku tak mau tahu. Acuhkan ku. Kenapa acuh? Aing, aing, acuh. Acuh, acuh, acuh. Nawang. Ini, acuh apa? Acuh tetot, acuh, acuh. Cuh, cuh, cuh. Lu mau kecuh? Oh, acuh padahal kan cuek, oh. Cuek. Acuh, acuh. Acuh. Acuh kan makipakan tu sing nawang. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Tresnané makapuak asibadi. Tahan satu cinta. Moyong abesik tresna. Bertahan satu C-I-N-T-A. Nah, tuh, Mama, tuh, C apa bahasa Bali? Iya, apa bahasa Bali? Besik-besik. Ada besik-besik, oh. Besik-besik. Ini ruwet. Oh. Oh, yang bahasa Indonesia kan abjad dong. Abjad. A, B, C, D sampai Z. Sampai Z. Amun gitu aksara apa? Aksara. Bahasa Bali. Ena cereke, data sewola, data, data celek. Celek, celek. Bahasa Bali ni kan bahasa ibu ni kan tau ya, uya. Oke. Napa ada tentang bahasa Bali tu katia. Oke. Yén ne, ne, ne misi ulu dadi. Yén ne misi ulu dadi ni. Oh, dua. Na dadi ni, ni. Ni. Yén le misi ulu. Yén le ulu dadi li. Ya. Li. Le ulu dadi li. Bagus. Yén li ulu. Liwat, liwat. Oh, benar tu. Yén le maulu bacaané li. Li. Li tu lebih dari ulu. Ujang cincin ulu lé, nah. Kenapa pantat? Lagu, lagu lé, nah, lagu lé. Lagu apa? Ini rangkaian kena. Lagu, lagu Ridho Rhoma. Lagu Ridho Rhoma. Aku bosan. Saya lanjutlah, ya, jauh. Aku bosan ini. Jangan, jangan dulu, dah. Ini, nanti. Lagu Ridho Rhoma, Menunggumu. Ah, menunggu. Artinya menunggu kedatangan Ida Dané sareng sami. Untuk mengantarkan bakti. Lagu Menunggumu. Ya. Ini nasi, nah. Ya. Sip. Lagu Ridho Rhoma. Ya. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Dané. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Tusing ké ragané sampun masemaya iraga matemu dini. Datanglah, rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu. Aduh. Adi kerauh ngatene. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu. Nih, paling mati ya. Datanglah, mriki ja. Mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemerikianmu. Kemeri ngaran kowe. Mriki ja aja, Bos. Oke. Mai ja aja. Tahu nah. Busana bas lantang-lantang kéweh ngilangin narkoba, minuman keras dan narkotika. Kita rajin, rajin, rajinlah kita sembahyang. Karena sembahyang itu kita berbakti. Kejang tepuk yang sembahyang itu berbakti. Itu berbakti. Ingat ya, nah. Sip. Mira Sandika. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Bisa aja, pas tuh lagu. Dulu aku cinta padamu, dulu aku. Ipidan tiang demen tekén ragané, ipidan tiang masih demen. Nggih, nggih, nggih. Adi nggih, nggih, nggih. Ya, ya, ya. Nggih, nggih, nggih. Daripada au, au, au. Ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya, ya, ya. Ipidan tiang buduh tekén ragané, ipidan tiang mula buduh. Nggih, nggih, nggih. Amat, amat. Aku ya buduh. Apa tuh? Gendingan tuh, Bro. Udah aja nggak dia. Oh, Mas, coba namanya ini. Yang slow, yang dangdut, rock harus gitu, semangat. Ada slownya gini. Sekarang ku tak, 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 tak mau tak, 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 ku tak, tak mau tak, ku tak mau tak. Ngerti, Cang? Oh, ngerti. Ngerti. Apa tuh? Mesti tak, tak, tak. Ah, ah. Nah, jalan bareng, tak, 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 tak. Artinya apa? Ané jani sing, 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 sing.